Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Ella Elfani dari kelas non-reguler Kesehatan Masyarakat angkatan 2020, mahasiswi Universitas Perdekok Bukit Tinggi. Video ini saya ajukan untuk memenuhi salah satu tugas mata kuliah promosi kesehatan dasar dengan dosen pengampu Ibu Santria Deli Susanti, SST MS. Apa kabar semuanya? Semoga sehat selalu ya di tengah pandemi yang sedang kita hadapi ini. Saya mau tanya nih, bagaimanakah perasaan Anda jika ada orang yang batuk sembarangan di dekat Anda? Perlu diketahui, pada saat batuk dan bersin, kita bisa memercikkan ribuan bahkan jutaan partikel kuman penyakit. Oleh karena itu, penting bagi kita untuk menerapkan etika batuk dan bersin agar kita tidak menularkan kuman penyakit pada orang sekeliling kita. Maka dari itu, etika batuk dan bersin itu penting ya. Mari kita lihat apa saja yang harus kita lakukan ketika batuk dan bersin. Saat Anda batuk atau bersin, gunakan tisu atau sapu tangan untuk menutup mulut dan hidung. Jika tidak ada tisu atau sapu tangan, gunakan lengan bagian dalam, bukan telapak tangan. Gunakan masker yang menutup hidung dan mulut selama Anda batuk dan bersin. Buanglah tisu setelah digunakan ke dalam tempat sampah. Cuci tangan Anda segera dengan air mengalir dan sabun atau dengan hand sanitizer. Jangan membuang ludah atau dahak di sembarang tempat. Dan menjalankan etika batuk ini, maka kamu ikut membantu mengendalikan infeksi di sekitar kita. Pastikan selalu melakukan langkah-langkah tadi pada kehidupan sehari-hari ya. Cara ini juga dapat memastikan orang-orang yang kita sayangi di rumah selalu terlindungi dari penyakit berbahaya yang penyebarannya melalui batuk dan bersin.